Chers concitoyens, amis, parents, collègues, oui, c'est officiel. Nous vivons une récession qu'on pourrait dire en douceur ou subtile ou bien cachée. Même les plateformes ont décidé de bloquer toutes les nouvelles. Donc, il va être de plus en plus difficile de connaître la vérité sur la situation économique. Donc, je vous demande de rester courageux dans cette épreuve. Et si vous avez jamais envisagé de, de grandir davantage spirituellement et de grandir aussi financièrement et de faire des choix judicieux, complètement faire un shifting plus que d'un degré, au moins 33 degrés dans votre vie. Ce que je veux dire par là, c'est vraiment changer vos habitudes de consommation, vous entraîner davantage, lire la Torah, croire qu'il y a un créateur. Parce que je vais vous dire, les moments qui s'en viennent vont être très difficiles. Et si vous n'êtes pas prêt à grandir, vous allez souffrir. Donc, à vous de faire votre choix. Le Club des riches est là pour vous. Courage. Bénédiction du matin. Je rends grâce devant toi, roi vivant et éternel, car tu as restitué en moi mon âme avec compassion. Grande est ta fidélité. Après l'ablution des mains et la toilette. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui nous a sanctifiés par ses commandements et nous a ordonné l'ablution des mains. À chaque fois que l'on aura fait ses besoins naturels et après s'être lavé les mains, nous réciterons. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui a formé l'homme avec sagesse et a créé en lui des orifices, des ouvertures. Il est dévoilé et connu devant le trône de ta gloire, que si il se fermait l'un d'eux, ou si il s'ouvrait l'un d'eux, il serait impossible de se maintenir même un instant. Béni es-tu, Éternel, médecin de toute chair et prodigieux pour accomplir. Mon Dieu, l'âme que tu as donnée en moi est pure. Tu l'as créée, tu l'as façonnée, tu l'as insufflée en moi et tu la gardes en mon sein. Et toi, dans le futur, tu la reprendras de moi pour la restituer en moi dans le futur à venir. Tout le temps que l'âme est en moi, je rends grâce devant toi, Éternel mon Dieu, et Dieu de mes pères, Maître de toutes les œuvres, Seigneur de toutes les âmes. Béni es-tu, Éternel, qui restitue les âmes au corps des morts. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui donne au coq l'aptitude à distinguer entre le jour et la nuit. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui ouvre les yeux des aveugles. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui délivre les prisonniers. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui redresse les courbés. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui habille ceux qui sont nus. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui donne aux fatigués la force. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui étend sur la terre les eaux. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui assure les pas de l'homme. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui a pourvu pour moi à tout mon nécessaire. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui ceint Israël de puissance. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui couronne Israël de gloire. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu,
roi de l'univers, qui ne m'a pas fait non-juif. La femme dit, non-juive. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui ne m'a pas fait esclave. La femme dit, servante. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui ne m'a pas fait femme. La femme dit, béni celui qui m'a fait selon sa volonté. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui ôte les liens du sommeil de mes yeux et l'assoupissement de mes paupières. Que soit la volonté devant toi, Éternel, mon Dieu et Dieu de mes pères, que tu m'accoutumes à ta loi et que tu m'attaches à tes commandements et ne m'amène pas au contact de la faute, ni au contact du péché, ni au contact de l'épreuve, ni au contact de l'humiliation. Et éloigne-moi du penchant du mal et attache-moi au penchant du bien et soumets mon penchant pour qu'il soit asservi à toi. Donne-moi aujourd'hui et chaque jour grâce et bienfait et clémence à tes yeux et aux yeux de tous ceux qui me voient. Et accorde-moi grâce bienfaisante. Béni es-tu, Éternel, qui accorde des grâces bienfaisantes à son peuple Israël. Que soit la volonté devant toi, Éternel, mon Dieu et Dieu de mes pères, de me sauver aujourd'hui et chaque jour, et jour des arrogants et de l'arrogance, de l'homme mauvais, du penchant mauvais, de l'ami mauvais, du voisin mauvais, d'une rencontre mauvaise, de l'œil mauvais, de la langue mauvaise, d'un jugement sévère, d'un accusateur sévère, selon qu'il soit fils de l'alliance ou selon qu'il ne le soit pas, fils de l'alliance, et de la rigueur de l'enfer. Bénédiction de la Torah. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui nous a sanctifiés par ses commandements et nous a ordonnés sur des paroles de Torah. Rends agréable donc, ô Éternel, notre Dieu, les paroles de ta loi, dans notre bouche et dans la bouche de ton peuple, maison d'Israël. Et nous serons, nous et nos descendants, et les descendants de nos descendants, et les descendants de ton peuple, maison d'Israël, nous tous connaissant ton nom et étudiant ta loi pour son nom. Béni es-tu, Éternel, qui enseigne la Torah à son peuple Israël. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui nous a choisis d'entre tous les peuples et a donné à nous sa Torah. Béni es-tu, Éternel, qui donne la Torah. Il parla, l'Éternel, à Moïse en disant, parle à Aaron et à ses fils pour dire, ainsi vous bénirez les enfants d'Israël. Dis-leur qu'ils te bénissent, l'Éternel, et te garde, qu'il éclaire, l'Éternel, sa face vers toi, et te soit favorable, qu'il dirige, l'Éternel, sa face vers toi, et qu'il place pour toi la paix. Ils placeront mon nom sur les enfants d'Israël, et moi, je les bénirai. Que soit la bienveillance du Seigneur notre Dieu sur nous et l'œuvre de nos mains. Consolide sur nous et l'œuvre de nos mains. Consolide-la. Il y a nous la discussion, le prophète de mémoire béni. Et il dit, Maître des mondes, tu es un, mais pas selon un ordre. Tu es supérieur sur tous les êtres supérieurs, impénétrable, plus que tous les mystères. Aucune pensée ne peut te concevoir du tout. C'est toi qui as extrait les 10 réparations, et nous les nommons les 10 séphirotes, pour diriger par elles les mondes cachés, qui ne se dévoilent pas, et les mondes qui se dévoilent.
Et en elle, ces séphirotes, tu t'es dissimulé au Fils de l'homme, et c'est toi qui relie elle et unifie elle. Et puisque tu es à l'intérieur, tout celui qui sépare l'une de l'autre, parmi ces 10 séphirotes, on en tient rigueur à lui, comme si il divisait en toi ton unité. Et ces 10 séphirotes, elles se présentent selon leur ordre. Une longue, une courte et une moyenne. Et c'est toi qui diriges elles. Et nul ne te dirige toi, ni au-dessus et ni en dessous. De toutes parts, des vêtements tu as prévu pour eux. D'où éclosent les âmes des fils de l'homme et beaucoup de corps. Tu as prévu pour elles, qui sont appelés corps par rapport aux vêtements, recouvrant sur eux. Et elles sont nommées selon cette configuration: bonté, bras droit; puissance, bras gauche; beauté, tronc; victoire et gloire, les deux jambes; base, terminaison du corps; signe de l'alliance sainte; royauté, c'est la bouche qui est la Torah orale. Ainsi s'appelle-t-elle. Sagesse, c'est le cerveau. Elle est la pensée interne. Compréhension, c'est le cœur. Par elle, le cœur comprend. Et sur ces deux organes, pensée et cœur, il est écrit: les mystères appartiennent à l'Éternel, notre Dieu. La couronne supérieure est la couronne royale. Et d'elle, il est dit, il annonce dès le début la fin. Et c'est la tête des téphilines. À l'intérieur, il y a la lettre Yud, la lettre E, la lettre Vav, la lettre E, ce qui est le sentier de l'émanation. Il est l'irrigation de l'arbre, avec ses bras et ses branches, comme l'eau arrose l'arbre qui grandit par son irrigation. Maître des mondes, tu es l'origine des origines et la cause des causes qui abreuve l'arbre de cette source. Et cette source est comme l'âme pour le corps, qui est la vie pour le corps. Et toi, nul n'est comparable et ni semblable de tout ce qui est à l'intérieur ou à l'extérieur. Et tu as créé les cieux et la terre, et tu as extrait d'eux le soleil et la lune, et les étoiles et les constellations, et de la terre les arbres et la verdure, et le jardin d'Éden, les herbes, les bêtes sauvages, et les volatiles et les poissons, les bêtes domestiques et les fils de l'homme, pour faire connaître par eux les êtres supérieurs et comment agissent en eux les êtres supérieurs et inférieurs, et comment se fait connaître à nous la grandeur de Dieu par les êtres supérieurs et inférieurs. Et nul ne te connaît du tout. Et hormis toi, il n'y a pas d'unicité en haut et en bas. Et toi, tu t'es fait connaître, Seigneur, surtout. Et toutes les séphirotes, chacune a pour elle un nom connu. Et par elle sont nommés les anges. Et toi, il n'est pas pour toi de nom connu. C'est toi qui englobe tous leurs noms. Et tu es leur perfection à eux tous. Et quand tu te retires d'eux, il reste tous leurs noms.
Comme un corps sans âme, tu es sage, mais pas d'une sagesse connue. Tu es intelligent, mais pas d'une intelligence connue. Il n'y a pas pour toi d'espace connu, seulement pour faire connaître ta puissance et ta force aux fils de l'homme et montrer à eux comment est dirigé le monde par la rigueur et par miséricorde, qui sont justice et jugement selon la conduite des fils de l'homme. La rigueur, c'est la puissance. Le jugement est la colonne du milieu. La justice, le règne de la sainteté. Une balance équitable sont les deux. Base de vérité, la mesure de justice est le signe de l'alliance. Tout cela pour montrer comment est dirigé le monde. Il n'y a pas cependant pour toi de justice connue qui soit rigueur ni de jugement connu, qui soit miséricorde, ni point de toutes ces mesures du tout. Lève-toi, Rabbi Shimon, et que se renouvellent les paroles par ton intermédiaire, car oui, permission il y a pour toi de révéler les mystères cachés, de par ce dont n'a été donné la permission de révéler à aucun fils de l'homme jusqu'à présent. Il s'est levé, Rabbi Shimon, il ouvrit la discussion et dit, à toi, Éternel, la grandeur et la puissance, et la splendeur et la victoire, et la majesté, être céleste. Écoutez, vous qui dormez à Hébron, et bergers fidèles, réveillez-vous de votre sommeil. Éveillez-vous et chantez. Ceux qui séjournent dans la poussière, ceux-là sont les justes, qui sont du côté de celle dont il est dit d'elle, je dors, et mon cœur est éveillé. Et ils ne sont pas morts. C'est pourquoi ceci est dit d'eux. Éveillez-vous et chantez, etc. Ceux qui résident dans la poussière, bergers fidèles, toi et les patriarches, éveillez-vous et chantez pour réveiller la Shrina qui sommeille en exil. Jusque-là, les justes et tous dorment et sommeillent dans leur tombe. Immédiatement, elle envoie la Shrina. 3 voix pour le berger fidèle annonçant à lui, lève-toi, berger fidèle, car sur toi il est dit, c'est la voix de mon bien-aimé. Il frappe chez moi avec les 4 lettres, à lui Dieu. Et il dit par elle, ouvre-moi. Ma sœur Israël, ma compagne, ma colombe, ma parfaite, car elle a expié ta faute, fille de Sion. Il ne continuera plus à t'exiler, car ma tête est pleine de rosée. Comment est-elle pleine de rosée? Car il est dit, le Saint béni soit-il, tu as pensé que du jour où ont été détruits le temple, je résiderai dans ma maison et que je résiderai dans mon lieu, Jérusalem? Non, point, je n'y ai pas résidé tout le temps que tu es en exil. En voici pour toi la preuve. Ma tête est pleine de rosée. La lettre E, c'est la Shrina en exil. Sa perfection à elle et sa vie. À elle, c'est la rosée. Et ceci, c'est la lettre Yud. La lettre He.
et la lettre Vav. Mais la lettre He, c'est la Shrina qui n'a pas associé à la rosée seulement la lettre Yud, la lettre He, la lettre Vav qui totalise les lettres du conte, rosé, dont lui emplit la Shrina à partir du jaillissement de toutes les sources supérieures. Aussitôt se leva le berger fidèle et les patriarches saints avec lui. Jusque-là, c'est le mystère de l'unification. Béni est l'Éternel à jamais. Amen. Et Amen. Maître du monde, qui régna avant que toute créature fût créée, au moment où a été fait par sa volonté tout, dès lors, au roi, son nom, il fut appelé, et après que sera achevé tout, lui seul régnera redoutable. Il a été, il est, il sera dans la splendeur. Il est un et point de second qui lui ressemble pour s'y associer. Il est premier, il est dernier. Au-delà toute matière et toute forme, sans commencement, sans fin. À lui la force et la souveraineté. Sans équivalence, sans ressemblance, sans changement et irremplaçable. Sans association, sans séparation, grand en force et en puissance. Il est mon Dieu vivant, mon libérateur et mon rocher pour ma souffrance au jour de l'angoisse. Il est mon étendard et mon refuge, l'eau de ma coupe au jour où je l'invoque. Il est médecin, il est guérison, il est vigile et il est secours. En sa main, je confie mon âme au moment où je m'endors et me réveille. Et avec mon âme, mon corps, l'Éternel est avec moi. Je ne craindrai rien. Dans son sanctuaire, que se réjouisse mon âme. Notre oint, il enverra bientôt. Et alors, nous chanterons dans la maison sainte. Amen. Amen au nom redoutable. Prière avant la bénédiction du Talit. Au nom de l'unicité du Saint béni soit-il et de sa Shrina avec crainte et amour et crainte, afin d'unifier le nom Yud Ke Vav avec Ke, dans une unité parfaite au nom de tout Israël, me voici prêt à me recouvrir du Talit de franges selon sa loi, comme nous l'a ordonné l'Éternel notre Dieu dans la Torah sainte. Vous ferez pour vous des franges sur les coins de vos vêtements, afin de nous souvenir de tous ces commandements, en les accomplissant pour faire plaisir à mon Créateur et faire la volonté de mon Créateur. Me voici prêt à bénir sur la pose du Talit selon l'institution de nos sages de mémoire bénie. Et me voici ayant l'intention d'être quitte par cette bénédiction aussi du petit Talit qui est sur moi. Que soit bienveillant l'Éternel notre Dieu sur nous et l'œuvre de nos mains, consolide sur nous et l'œuvre de nos mains, consolide-la. Avant la bénédiction du Talit, examinez les franges pour voir si le Talit est cachère. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi du monde, qui nous a sanctifiés par ses commandements et nous a ordonné de nous envelopper de franges. L'eau à ce Rosh Kodesh. Le travail est permis ce jour-là.
Mais les femmes peuvent s'abstenir d'effectuer les travaux ménagers. C'est une mitzvah d'honorer Rosh Kodesh par de bons repas et une tenue soignée. À Rosh Kodesh, il est interdit de jeûner ou de prononcer un éloge funèbre pour un défunt. Prière de Rosh Kodesh. Béni es-tu, Éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui nous a sanctifiés par ses commandements et nous a ordonné de lire, de terminer le Hallel. Louez Dieu, louez serviteur de l'Éternel, louez le nom de l'Éternel. Que soit le nom de l'Éternel béni désormais et à jamais, du lever du soleil jusqu'à son coucher. Il est loué, le nom de l'Éternel. Élevé il est sur tous les peuples. L'Éternel sur les cieux est sa gloire. Qui comme l'Éternel, notre Dieu, s'élève pour trôner? Il s'abaisse pour voir dans les cieux et sur la terre. Il relève de la poussière le pauvre, de la déchéance, il élève l'indigent pour l'installer avec les nobles de son peuple. Il fait demeurer la femme stérile au foyer, car la voilà mère d'enfants heureuses. Louez Dieu. Aux sorties d'Israël d'Égypte, maison de Jacob, d'un peuple étranger, il fut Yehuda. Pour sa sainteté, il sanctifia Dieu, Israël, son règne. La mer vit et s'enfuit. Le Jourdain retourna en arrière. Les montagnes bondirent comme des béliers, les collines comme les petits d'un troupeau. Qu'as-tu, la mer, pour que tu fuis le Jourdain, que tu repartes en arrière? Les montagnes, que vous bondissiez comme des béliers, les collines, comme les petits d'un troupeau. De devant, le Seigneur tremble aux terres de devant, le Dieu de Jacob. Il change le rocher en lac d'eau, la pierre en source d'eau. Non, à nous, Éternel, non, à nous, mais à ton nom, tu donnes gloire. Pour ta grâce, pour ta vérité. Pourquoi diraient les peuples, où donc est leur Dieu? Et notre Dieu est dans les cieux. Tout ce qu'il désire, il a fait. Leurs idoles sont d'argent et d'or, œuvre des mains de l'homme. Une bouche, elles ont et ne parlent pas. Des yeux, elles ont et ne voient pas. Des oreilles, elles ont et n'entendent pas. Un nez, elles ont et ne sentent pas. Leurs mains ne palpent pas. Et leurs pieds ne marchent pas. Et elles ne murmurent pas dans leur gorge. Comme elles seront ceux qui les fabriquent, tout celui qui se fie en elles. Israël se fie en l'Éternel, leur aide et leur bouclier, il est. La maison d'Aaron se fie en l'Éternel, leur aide et leur bouclier, il est. Ceux qui craignent l'Éternel, qui se fient en l'Éternel, leur aide et leur bouclier, il est. L'Éternel s'est souvenu de nous. Il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits avec les grands,
qu'il ajoute l'Éternel sur vous et sur vos fils. Béni vous êtes par l'Éternel, qui fait les cieux et la terre. Les cieux des cieux sont à l'Éternel, et la terre, il l'a donnée au Fils de l'homme. Non, les morts ne louent Dieu, et non, tous ceux qui descendent dans le silence. Et nous bénissons Dieu désormais et à jamais. Louez Dieu. J'aime qu'il entende, l'Éternel, ma voix, mes supplications, qu'il tende son oreille vers moi, et dans mes jours, je l'invoquerai. Ils m'ont enveloppé les liens de la mort et les oppressions de l'enfer, m'ont trouvé angoisse et affliction. Je trouve, et le nom de l'Éternel j'invoque. De grâce, ô Éternel, délivre mon âme. Clément est l'Éternel et juste est notre Dieu. À pitié, il protège les simples. L'Éternel, j'étais affaibli. Et moi, il m'a secouru. Reviens, mon âme, à ta quiétude, car l'Éternel t'a comblé, car tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux de la larme, mon pied de la chute. Je marcherai devant l'Éternel dans la terre des vivants. J'ai foi en Dieu. Quand je parle, moi qui ai souffert beaucoup, moi, j'avais dit dans ma hâte, tout homme est trompeur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits sur moi? La coupe du salut, je lèverai, et le nom de l'Éternel, j'invoquerai mes vœux pour l'Éternel, je m'en acquitterai. En face donc de tout son peuple, chère elle coûte aux yeux de l'Éternel la mort de ses fervents. De grâce, Éternel, car je suis ton serviteur, fils de ta servante. Tu as ouvert mes liens. À toi j'offrirai un sacrifice de reconnaissance. Et le nom de l'Éternel j'invoquerai. Mes vœux pour l'Éternel, je m'en acquitterai. En face donc de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, en ton sein, Jérusalem. Louez Dieu. Louez l'Éternel, tous les peuples, célébrez-le, toutes les nations, car elle est puissante sur nous, sa bonté, et la vérité de l'Éternel pour toujours. Louez Dieu. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car éternel est sa grâce. Que dise ainsi Israël, car éternel est sa grâce. Que dise ainsi la maison d'Aaron, car éternel est sa grâce. Que disent ainsi ceux qui craignent l'Éternel, car éternel est sa grâce. De la détresse, j'ai invoqué Dieu. Il m'a exaucé avec largesse. Dieu, l'Éternel, est avec moi. Je ne craindrai rien. Que ferait contre moi un homme? L'Éternel est pour moi. Avec ceux qui m'aident, et moi, je verrai la chute de mes ennemis. Mieux s'abriter en l'Éternel que d'avoir confiance en l'homme. Mieux s'abriter en l'Éternel qu'avoir confiance en les natifs. Tous les peuples m'ont cerné au nom de l'Éternel, ainsi je les
décimerai. Ils m'ont cerné, oui, ils m'ont cerné. Au nom de l'Éternel, ainsi je les décimerai. Ils m'ont cerné comme des abeilles. Ils ont été étouffés comme un feu de paille. Au nom de l'Éternel, ainsi je les décimerai. Poussé, ô ennemi, tu m'as poussé pour tomber. Et l'Éternel m'a aidé. Ma force et le chant de Dieu fut pour moi un salut. Voix, chant et salut dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel fait la force. La droite de l'Éternel élève. La droite de l'Éternel fait la force. Je ne mourrai point, mais je vivrai et je raconterai. Oh, je raconterai les œuvres de Dieu. Souffrir, Dieu m'a fait souffrir, et la mort, il ne m'a pas donné. Ouvrez-moi des portes de justice, j'y entrerai. Je rendrai grâce à Dieu. Ceci est la porte du temple de l'Éternel, les justes y entreront. Et je te rendrai grâce, car tu m'as exaucé. Tu as été pour moi un secours. Je te rendrai grâce, car tu m'as exaucé. Tu as été pour moi un secours. La pierre qu'ont méprisé les constructeurs a été le fait de l'angle du monde. La pierre qu'ont méprisé les constructeurs ont été le fait de l'angle du monde de l'Éternel. C'était ainsi, c'est miraculeux à nos yeux. De l'Éternel, c'était ainsi, c'est miraculeux à nos yeux. Voici le jour de délivrance qu'a réalisé l'Éternel. Nous exulterons et nous nous réjouirons en lui. Voici le jour de délivrance qu'il a réalisé, l'Éternel. Nous exulterons et nous nous réjouirons en lui. De grâce, Éternel, sauve donc. De grâce, Éternel, fais-nous réussir donc. Bénis celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous avons béni depuis la maison de l'Éternel. Bénis celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous avons béni depuis la maison de l'Éternel. Dieu éternel nous a éclairés. Attachez le sacrifice de fête avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Dieu éternel a éclairé pour nous. Attachez le sacrifice des fêtes avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Mon Dieu, tu es, et je te rendrai grâce. Mon Dieu, je t'exalterai. Mon Dieu, tu es, et je te rendrai grâce. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car à jamais dure sa grâce. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car à jamais dure sa grâce. Elles te loueront, Éternel notre Dieu, toutes tes œuvres et tes fervents, et les justes qui accomplissent ta volonté et ton peuple, maison d'Israël, et eux tous avec chant loueront et béniront et célébreront et exalteront le nom de ta gloire. Car à toi il est bon de rendre grâce, à ton nom il est agréable de chanter, et d'éternité en éternité tu es Dieu. Béni es-tu, éternel roi, loué par des célébrations. Amen.
Et Abraham, âgé, avançait dans les jours. L'Éternel et l'Éternel bénit Abraham en tout. Que Hachem me garde et me fasse vivre, qu'ainsi soit la volonté devant toi, Dieu vivant et roi du monde, qui a dans sa main l'âme de tout vivant. Amen. Qu'ainsi soit ta volonté.